Ikka jälle võib kuulda lugusi müstilistest toodetest, mida Eestis toodetakse, et mida kodumaal keegi ei tea, kuid on väga populaarselt välismaal, enne kõike siis loomulikult Ameerikas. Õnneks on taoline lugu olemas ka Tartu kunstiväljal, Silvia Sigrid Sillaotsa nukud. Stilinimetuse all lõubrau tuntud kunstivormi iseloomustab peen läbitöötatus ja samas selline õõvastav muinasjutulisus ja see on tõepoolest Ameerikas väga populaarne, samas Eestis sisuliselt tundmatu.